I nos no por stòp di menshoná kon humilde, karismátiko i di un persona i semper hopi positivo Helbert tabata ta. Kada biaha Helbert a pasa aki na ATV nos tabata sper'é yen ku alegria, yená ku alegria nos tabata sper'é. I komo homenahe póstumo nos ta repasá un entrevista kuné e aña aki ainda durante un temporada Yegá na su kurason, kombersando riba lokual ta su baby, Fundashon Músika. Un biaha mas masha danki pa aseptá e invitashon. Mi ta kere promé ku nos kuminsá nos tin ku toka e tema anke ku mi por asumí ku kosnan ta mas trankil awor akinan. Pero tawata tin un situashon i mi mi ta kere ta nos deber di informá e televidentenan ku sac algun siman pasá a yama un rueda di prensa ku urgensia pasobra tin problema atrobe ku músika. Di boso banda kiko a pasa? Wel, na primer lugar danki pa invitacion, un placer. Locual cu a pasa ta algo, ban pone asina, demasiado simpel den nos bista. Nos tabata tin un acercamiento cu sac, un acercamiento, un encuentro hopi amistoso, ban pone asina, nos a yama nan pidi nan un reunion pa nos por conversa. Pa motibo cu nos ta considera cu nos tur ta partner den e gran celebracion akinan di Carnaval. E músikonan, e karnavalistanan, e medionan, tur ta nos hunto ta hasi karnaval. I mi ta kere ku semper mester tin espasio pa nos por dialogá, pa nos por kombersá. I esei ta ta e motibu ku nos a aserká nan i mira si kisas nos por yega na un mihó fòrmule pa lokual ta e e akuerdo ku nos tin pa e pa e festival. Naturalmente esaki ta a basá di boso eksperiencia ku e promé festival ku boso a manda. Exactamente, exactamente. E festival ta ta un éxito total. Mi tin di bisa ku pa nos el a e tabata e tabata un dream come true pa motibu ku lokual ku nos kier a hasi ta hiba e festival riba un nivel mas haltu, lokual ku nos a logra tambe. I pues e ora einan nos a nos a sinta ku nan, nan a pidi nos mas di un manera masha amigabel mes si nos por manda nan un proposishon, lokual ku nos a hasi tambe, nos a formulá un proposishon profeshonal mand'é pa nan manera ku mester ta. I next thing ku nos sa ta ku Sac a scoge pa bay haci un rueda di prensa y anuncia cu tin problema, cu tin impasse, etcetera, etcetera, cu locual cu nos ta lamenta pa motibo cu mi ta kere cu ora cu dos partner ta sinta conversa, dialoga cu otro, no ta etica pa bo haciele di e formanan. Mi no ta cuestiona niun hende su modus operandi, nan lo sa con nan ta haci nan cosnan, pero nos a lamenta esey si. Automaticamente nos a comprende ora nan cu di e forma aki nan ke laga nos sa cu nan no ta acepta nos proposicion. Nos lo a spera cu kisas nan lo manda nos un counter proposal cu nos por a sinta bek y sigui a dialoga, pero lamentablemente e mester a termina di e forma aki. Pues automaticamente ora nos mester a contesta nan bek a traves di nos abogado cu nos ta comprende ora cu nan ta nan ta cera e portanan un biaha mas y Y no automaticamente ora nos ta continua ora ki acuerdo cu nos tin y nos ta bay organisa e festival todo en grande atrobe mescos cu nos haci aña Sí, pasa. Pasobra e un dado momento hopi hende a cuminsa specula cu no sac ta tuma e over, pero esey y un momento no tabata e caso. No, absolutamente. Nos tin un acuerdo y e acuerdo ta duidelijk. Nos tabata kier a mira berdad si tin e posibilidad pa yega na un otro formule cu kisas cu ta mas beneficioso pa ambos partido. Y lamentablemente en esey no a logra y awor aki nan tur cos ta cana normal. Y boso a bay te hasta promociona e festival aki. Mi ta mi tin miedo di bisa cu ta pa prome biaha festival di Kaiso en Soca Monarch ta bay internacional. Boso ta bezig ta promoviendo e internacional. Corecto. Siman pasa nos tabata di bishita na nos hermana isla Corsou. Na unda ku tin interes masha grandi mes pa lokual ta trata e festival di Calypso, manera nan ta yam'é na Kòrsou. I lógikamente huntu ku nos amigunan, nos koleganan di amak semper nos ta den bon komunikashon ku nan. Nos a hasi rueda di prensa ei abou, nos a bishitá diferente radio, radioemisoranan, kanalnan di televishon i nos tin di bisa ku ya kaba ticketnan ta bendiendo ayanan na Kòrsou atraves di e ofisina di pòst. Y ya tin un cantidad di hendenan cu ta preparando pa bin Aruba pa e festival. Mescos mañan nos organisacion ta biahando pa Sint Maarten, na unda cu tambe tin un interes hopi grandi mes pa e festival di hendenan cu ta bini Sint Maarten pa e festival y di biaha participa den carnaval y maak mee. Dus e expectativanan ta hopi No grandi. solamente local pero internacional tambe. Prome cu nos rapa pasobra nos tempo a caba, Helder, bo mesa nos tempo ta cortico. Mi sa cu Ronnie ta tin un pregunta pa bo. Cuminsa, ami den e corner aki mi tin pregunta sigur. Pregunta, Helder, kisas e venue nobo por ta ainda e stage vast no ta cla pero ke bo cu e show manera temporada di Calypso specific? E kon boso ta mira esei ku ta bin esei bek, boso ke hasi ku e Calypso ta bai ta un show, pasobra Calypso ta lyrics no, Exacto. e ta e show ki ki mensahe bo ta trese, dus esei ta bai tin bek kisas den futuro di kompetensia di Kaiso. Sí, e ta algo ku nos a inkorporá den e henter e e setup ku nos tin awor akinan ku nos kier mantené e parti di e show pa parti di Calypso. Wanneer bo sa Calypso ta lyrics i i hopi biaha e show ta enhance e lyricsnan i Pa locual ta trata e Carnival Village, nos ta bezig ta acomodando e, e ta bay ta un un lugar mi ta kere cu cu tur hende lo bay sinti e ambiente, pasobra cu echt nos ke crea ambiente di un Carnival Village cu cuminda, cu bebida y henter e e localidad y mi ta bisa cu e cuatro anochinan, tanto e tres anochinan di pre-final cu ta diesun, diesdos, diestres y anochi di final ta bay ta un ambiente total na San Nicolas. Wèl, televidentenan sa ku normalmente Ronnie ta tenta mi ku ami ta dual den e dianan ei, e i Kadochi ta bai dual. Mi so ta bai traha aki den nan, pero no ta nada, ta pa un bon kousa. Nos ta spera boso. Sigur. Helbert, masha, masha danki pa pa kompañá nos awe. Mi ta sigur nos ta bai mira bo un par di biaha mas pa Sigur, konta nos sigur. mas detayes di lokual ku ta Kaiso en Soca Semper na Monarch. orde. Thank you. Masha danki. No tabata tin un biaha ku el a laga e studionan aki sin pone pone nos hari. Helbert sigur a toka den un forma of otro kurason di kada un di nos riba e pida baranka aki i ku Helward el Principe sosega na pas.